Míadi be míanya nu kae nye Back to Africa Movement ne na aɖe dzi na mí míatɔ. Yo, meda akpe, enya se. Megado gbe na Back to Africa Movement emenɔlawo katã ke kple ʋedua. Akpe. Ne mi be Back to Africa Movement a, ekpuie koa, Back to Africa Movement nye habɔbɔ aɖe yi ke míeɖo ƒe 40 aɖewo ya va yi. Eye míaƒe taɖodzinue nye be míatrɔ agbɔ va mía ŋutɔ míaƒe dekɔnu gbɔ. Elabe amedzro xɔse yiwo va mía de dukɔ me egblẽ nu geɖe le mía ŋu. Nu yiwo nye sika, klosalo, adzagba, ŋusẽ kple nunya na mía ebu ɖa mí. Yi ta ye míeɖo Back to Africa Movement be gbã míafia nu, aɖo aɖaŋu, aka mo eye míanɔ míatɔ míaƒe denyigba dzi ade bubu alo ade asixɔxɔ míaƒe dekɔnua ŋu. Yi ta ye míeɖo Back to Africa Movement. Yo, akpe abe ale ke group ƒe taɖodzinu lea alo habɔbɔ ƒe taɖodzinu lea, meka ɖe edzi be eʋe ŋu wɔm miele. Susu ka tae mi mate ŋu akɔ ŋkɔ yi ke enye eʋe alo ʋegbe ƒe ŋkɔ na group o nye be nu yi ke gbɔ miezisim lea eƒe ŋkɔ ko miagatsɔ na group a? Yo, akpe. Emegblɔe ya do ŋgɔ be ƒe 40 aɖewoe ya yi ke míaɖo Back to Africa. Eyi ke ŋkuʋuʋua alo seselelãmea vaa, ŋkɔ mae koe nye ŋkɔ yi ke eva yi ke le dzinu evea ƒe ƒea ƒe dzinu evea ƒe ŋkeke enyia gbea ye mí takpekpe wɔ ge yi ke míedom ɖa be míedzi be míatrɔ ŋkɔ wòanɔ ʋegbe ƒe ŋkɔ me alo míade gbe me. Ta gaƒoƒo yi ke yevu be vision va míeganɔ kpɔkplɔ ma te hafi ta ye míɖo Back to Africa. Gake le ʋee alo madzidzi ma, ŋkɔa anɔ ʋegbe ŋkɔ me. Akpe. Egbe fia be yewoɖo habɔbɔ ya anɔ abe ƒe 40 aɖewoe yi va yi alo ƒe 40 mee yewo gege ge ɖo. Nu kae nye miaƒe nanewo yi ke miewɔ yi ke enye miaƒe dada be nu ya yewoe wɔe, nu ya hã yewoe wɔe ye trɔtrɔ aɖe vavam le amewo ke le habɔbɔ ma me ɖe, trɔtrɔ aɖe vavam le woƒe nuwɔnawo me abe ale yi ke miaƒe taɖodzinua le ene. Akpe. Enya se, evivi. Back to Africa Movement a, wobe megaƒo adegbe o, ke gblɔ nya kple kakaɖedzi. Back to Africa Movement megblɔnɛ gbawo tso gbe be míaƒe nuwɔnawo alo nu yiwo yi ke nye míaƒe taɖodzi míafia nu, afia amagbe, aƒo nu ku ɖe srɔ̃ɖeɖe ƒe agbenɔnɔ ŋu, nuɖaɖa alo ʋe dukɔ ƒe nuɖuɖu, hadzidzi, ɣeɖuɖu, ʋuƒoƒo kple nu yawoa, enye magblɔ nya ada le akpa oa, xexea me kloe ame yiwo nye ʋeviwoa, wokpɔ viɖe geɖe le eme. Ne yi ɖe Facebook, Back to Africa Movement. Ne yi ɖe Instagram, @BackToAfricaMovement. Ne ka yi Facebook ma ka, nugloze amlimagbe / Back to Africa. Ele afi ma. Hafi ne va míaƒe WhatsApp page a, Back to Africa Movement a, míwɔe ale gbegbe be míwɔe ɖe hatsotso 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 me. Srɔ̃ɖeɖe ƒe agbenɔnɔ yi ke míeɖe ŋkɔ na be vivisese le srɔ̃ƒea, yi hã míwɔe wònye habɔbɔ koŋ. Afi ma ye mífia nu ku ɖe srɔ̃ɖeɖegbenɔnɔ ale ye hafi ƒome nakpɔ dzidzɔ. Hafi míwɔ nya ɖokuiwò gbã. Nya ɖokuiwò gbã ye nye habɔbɔ yi ke míefiana nu ku ɖe Biblia. Ƒe beble alo míegbãna Biblia me kɔ ɖoa kpe míaƒe dekɔnua dzi. Míefiana amagbe, míefia nu ku ɖe dekɔnua ŋu. Ke ne yi ɖe menyɔ azɔa, ne tso le nya ɖokuiwò me ayi ɖe menyɔ azɔ. Ne ɖo menyɔ azɔ ƒe agbasa dzia, afi ma ye míefia nu ku ɖe gbɔgbɔmenutoa me ŋu. Alo ale yi ke nàzã amagbewo le gbɔgbɔ me akpɔ eƒe viɖe ne gbɔgbɔme nane tu ame aɖe, gbɔgbɔme dɔléle aɖe tu ame aɖea, afi ma ye míefia nu eku ɖe ema. Eya ta magblɔ kpuie ko be xexe kplogodoa kloe ekpɔ Back to Africa ƒe ŋuʋãnyenye kple eƒe viɖe. Akpa efia ko be Back to Africa Movement a enye xexi gã aɖe yi ke eƒe alɔkliwo li ede vo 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 ɖe sia ɖe kple eƒe wɔna kple eƒe taɖodzinue. Akpa ahabɔbɔe aɖe mía ede ɖe agbalẽ dzi ele agbalẽ dzi le míaƒe abe ale yi ke ko míaƒe ɖuɖisa gblɔe nene. Míete ŋu register ahabɔbɔ ya eye nenye be mímekpɔ wɔe haɖeke o ɖe, gake me míewɔ ge. Yoo akpe enya se wò biabiawo katã wonye míaƒe yevuwo be aim alo míaƒe nukpɔsusuwo. Back to Africa Movement nye habɔbɔ yi ke le eƒe 2020 mea ye míege ɖe Keta Municipal Assembly me kple susu be míawo hã dukɔa ase míaƒe ŋkɔ alo le dulisa mea woanya be habɔbɔ aɖe li. Ta míele processawo dzi alo míele afɔɖeɖeawo dzi eye magblɔ be nenema ke Back to Africa Movement a mí print mía ŋutɔwo míaƒe form, mía ŋutɔ míaƒe cardwo da ɖi kple susu be ne gbe yi gbe ke Wobe wo mia dɔ ge ɖe ho yi ke nye Amuganutoa ƒe toxɔdua me. Woadɔ mi ɖe afi ma yi ke woade asi míaƒe gbalẽa te eye woagadɔ mi ɖe egli. Eye ta ne wòzu be yɔyɔ ka va, wobe míanɔ yewoƒe asi ŋu kpɔm. Ne yɔyɔ va koa, mía azɔ ɖe ema dzi. Gake le madzidzi mea, mí le wɔna dzi. Wɔnawo dzi. Akpe. Megadzi be mabia be habɔbɔ aɖe ŋutsuwo koe le eme alo nyɔnuwo koe le eme alo ɖeko mi etsaka ŋutsuwo le eme nyɔnuwo le eme eye ame tsitsi aɖewo le emea? Yi ke ame tsitsi kpɔnuteƒe aɖewo yi ke ate ŋu aɖo afɔ afɔta na mi nenye be mi yim mi me afɔ aɖewo ɖem nyuie o agblɔ be o enu ya meyina aleke alo medze be woayi aleke o ne eyi aleke ɖe nanewo le nenema le miaƒe habɔbɔ mea? Yoo akpe meda akpe gã aɖe nɔ akɔ mɔnukpɔkpɔ ya ado agbeŋdi bɔkɔ kple akpedagbe aɖe ne mía tɔgbui tɔgbui Gatsikpo etso ke ta ɖa. Woawoe nye ame tsitsiwo mama blewu ko mama dzogbesoli anyigba tɔgbui tagbɔlo ame yawo kple tɔgbui amegblẽtɔ. Woawoe nye ame tsitsiwo. kple efia ɖeka eve aɖewo yiwo míedena wo gbɔ xɔna aɖaŋu abe mía tɔgbui gã ɖeka yi ke le Abutsia kɔƒe, tɔgbui Yaovi Gada eye ame yawo mítena ɖe wo ŋu. Woawoe nye ame tsitsiwo le mía ŋu eɖona afɔ afɔta na mí. Ta le habɔbɔ mea, mítsaka ŋutsuwo, nyɔnuwo. Ame yiwo woyɔna alo habɔbɔ yi ke nye Kristotɔwo hã wole mía me yi ke wova xɔ dekɔnua de eme kɔa, woawo hã wole mía me. Ta abe ale megblɔ míma ɖe hatsotso hatsotso mea, mídze gɔme tso hash one. Afi ma ye ne ege ɖe mía dome menye menye nane ko abe nègblɔ be o ya yemenye nane ko Kristotɔ ye nyea gake yedi be yeava zu mía tɔgbuiwo ƒe vi yeaxɔ dzɔdzɔmea ƒe dekɔnua de eme kɔa, Míefiana nu tso afi ma. Ne míkpɔ be wò nusɔsrɔ̃ yi edzi yim, wò enua nyam koa, míga promote ma me ava hash two. Ne eva hash two, ayi hash 2A ŋu kekekekeke hafi ava ɖo nya ɖokuiwò gbã. Ee, ta mítsaka. Ewɔ kɔ, ewɔ kɔ. Ke medi be maga abia be, nu kae nye miaƒe taɖodzinu le ƒe eve? kae miebu se be yewoate ŋu awɔ abe habɔbɔ ene? Gbã eye nye be mídi be hafi eƒe etɔ̃ ƒe ene yiwo le ŋgɔgbe na mí nava, míawo enya yi ke mía tɔgbuiwo gblɔna be sɔhɛwoe nye dua ƒe atizɔti. Ne mía sɔhɛawo míxɔ amedzroxɔse de me fũua, nu yi ke nye mía tɔgbuiwo ƒe nuléɖia abu. Nyagblɔla aɖee gblɔe be, ne dukɔ ƒe sɔhɛwo xɔ amedzroxɔse de mea, dukɔ ma agbugbɔ agayi ɖe aboyo me. Eya ta gbã míaƒe taɖodzinue nye be Back to Africa Movement dzi be yealé sɔhɛwo nu aƒo ƒu aɖo aɖaŋu na wo. Mídena mí mídena edɔ amewo si. Ne dɔ mele asiwòa, míaɖo aɖaŋu na wò. Ne edɔ aɖe gale asiwò hã, míagaɖo aɖaŋu na wò ale nàgawɔe wòaganyo. Ta le ŋkeke etɔ̃, ŋkeke ene alo ƒe ɖeka, ƒe eve aɖewo yi ke le míaƒe ŋgɔa, míaƒe taɖodzinu nye be dekɔnua nayi ŋgɔ ne ame tɔ le sɔhɛawo akɔ yi tsitsiawo dzi. Ale be sɔhɛawoe nye edua ƒe etometsi. Yo akpe mía akpe dam be enya me ɖem na mi. Ke nenye be ame aɖe be ya age ɖe Back to Africa Movement ƒe habɔbɔa me ɖe, efexexe aɖe le emea eye aleke ye wòawɔ hafi ate ŋu age ɖe habɔbɔ ya me? Yo akpe Back to Africa Movement ye míedze gɔme fexexe mele ŋu o. Gakea megblɔe do ŋgɔ be ne woyɔ mí le amegãtɔ ƒe toxɔdɔ yi ke nye ho eye woda asi agbalẽ te, fɔmwo ya mí print wo da ɖi, eprint kaɖiwo hafi nàge ɖe eme fia kɔa, ne míwɔ nu yawo vɔa, mígbɔna ega aɖe da ge ɖi nàge ɖe eme wòanye habɔbɔ. Manye habɔbɔ ko o, anɔ anyi ko. Míakpe ɖe ameƒomea ŋu. Ne ɖevi aɖe le tokɔ me, tagbɔ kɔ nɛ alo nunya alo eɖe aɖaŋu le esi koa, míaɖo nɔƒe aɖe nɛ adoe ɖe ŋgɔ. Eya ta awɔe be ga vivi yiwo ke míadzɔ le habɔbɔ me kple eyiwo míaxɔ le ame aɖe si la, míakɔ kpe ɖe ame yawo ŋu kple woawo hã woayi ŋgɔgbe. Ŋgɔgbe. Akpe míatɔ tɔgbui nuɖoze gomada. Míada akpe be míege ɖe dziwò ƒo ʋɔnu be míase Back to Africa Movement ƒe habɔbɔ ƒe enya aɖewoa, ète ŋu ɖe asi enu na mí. Meka ɖe edzi be míatɔ ɖe mía nɔ ɖe nenye be ebe yeage ɖe eme koa, na age ɖe míatɔ nugloze gomada dzi koa, nu ɖe sia ɖe adze fia to eye wòadze ega hã to. Eʋe dukɔnyɔ ƒe wɔna dzi ene le Eʋenyigba TV eye enye ame yi ke ne ɖo ku ɖe ne wɔna ŋkɔ nye nye avu dra abe ye ɖokui ne kpɔ ŋkɔ tsi mavo avua ŋutɔ hã etsi mavo. Nenye be be yeake ɖe míatɔ nugloze yi ke ƒo nu ku ɖe Back to Africa Movement ƒe habɔbɔ ŋua, ate ŋu ayɔe le 0559936562. 0559936562. Nenye be yɔe koa, ne miaɖo dze ɖeka eve etɔ̃ aɖewo ko miakpɔ ɖa be leke yewoawɔe hã. Nenye be mimegase mía ŋkɔ alo megakpɔ mí oa, míekpla mi be nyitsɔ ne ɣeyiɣia de mía dzi koa, míaganɔ mia gbɔ le Eʋenyigba TV kple Eʋedukɔ Nyɔ ƒe wɔna. Míatɔ nugoze ewɔe va wɔ dɔ loo. Yoo.